Bu savaşta askerler değil, atlar bile hayatta kalamadı. Sence bu hangi sefer olabilir? Tahminini yorumlara yaz. Videonun sonunda açıklayacağım. Kıtalar aşıldı, iklim hesaba katılmadı. Erzak tükendi, hayvanlar telef oldu. Ordu çözüldü, geri dönüş felakete dönüştü. Ordunun büyük kısmı çatışma görmedi. Asıl düşman doğaydı. Bu olay Napolyon'un 1812 Rusya seferiydi. Askeri tarihin en büyük lojistik felaketlerinden biridir. Sence bu sefer iptal edilseydi tarih değişir miydi? Videoyu beğen ve fikirlerini yorumlara yaz.